Shownan awe trempan, All To Car aki nos ta pasobra nos tin bon noticia pa bo. Loke mi kier cuminsa na mustra bo ta e prijs di e pickup of e truck aki double tire patras. Wak e prijs aki, wak e, wak e. Awel mi tin un noticia increibel, abo tin un compania, awel All To Car tin un bon noticia pa e comunidad y Ghislaine Geerman Ku ta enkargá tambe ku maneho na Altocar ta bai spliká bo kiko eksaktamente ta e regalo di Altocar pa abo ku tin un kompania. Abo ku semper tabata buskando un trùk òf un pickup, esaki ta dòbel taira, baki largo, pa bo trabou di konstrukshon. Ghislaine Cowboy. Bon dia, bon dia bintikuater ora dot com, bon bini den kas di Altocar. Awe mainta nos ta na e divishon komersial unda ku nos tin diferente marka manera Changan, Bao, Wuling, Cargo vans, van di pasahero, pero awe nos ta presenta e pickup truck Bao T7. E ke pickup truck aki nos tin un prijs special como un danki pa Aruba cu a kere den nos y confia den nos tambe. E truck aki, e pickup truck aki ta ta un exito rotundo cu p'e luna aki unicamente for di 39.900 nos tin un descuento cu nos ta haci e auto aki 29.900. 29.900, un descuento di 10.000 florin. Wak e imagennan cu mi colega Gleison Mateus ta cogiendo nes momentonan aki ta bisa bo ki tipo di truck e ta. Double taira, ke men ta hopi carga e ta coy, un baki masha largo mes cu ta coy hopi hopi carga, ta un cos, ta un ganga. Kico ta 29.900 florin pa un tipo di Truck manera esaki, Ghislaine? Sí, sigur. E largura ta aproximadamente seis meter, e cargo box ta tres meter setenta. Abilidad di carga ta 2500 kilo, manera cu por nota tin double tires pa wanta e peso di carga y siguramente duna mas resistencia y brinda seguridad na e conductor. E ta un remote key. Na e parti interior manera bo por mira ta dos pasahero. Den e porta tin e electric window button ku e konduktor tin mas kontrol di su bentana i tambe di su pasahero. E tin manual transmission, airco i radio. Tur feature nesesario ku ta hasi e Bao T7 pickup truck pa luna di augustus e pickup ku Aruba tin mester. Manera ku mi a menshoná di 39.900 e ta bira 29.900. Menos ku 30.000 florin, ta kos ku bo ta yega ku plaka den bo man, cash pa bin kumpra e truck, e pickup ku tanto bo tabata spera ariba dje. Anto mi tin mas informashon pa bo pasobra nan no ta bende so, nan tin deal spesial tambe ariba otro kosnan ora bo ta buska bo auto aki na All To Car i ta nan so por duna bo. Sí, aparte ku nos ta traha ku tur banko, nos tin e opshon di leasing tambe ku Altocar. Dus mi ta invitá bo pa serka nos, ban hasi un test drive, konosé e outo mas di serka i mira tur e posibilidatnan ku nos lo por brinda bo. Shownan, nan a bende hopi dje pikòpnan, e trùknan aki. Ami ta yama e trùk, pasobra tin dòbel taira. Pero loke mi kier a bisa bo ta, dor ku nan a bende asina hopi, Altocar ta duna abo bèk. Gradisí e pueblo, danki na e pueblo i nan a pone un ganga speshal di 29.900. 10.000 florin di deskuento ta loke Autocar ta duna abo ariba e truck aki. Power window, standard transmission, radio, tur kos kompleto kompleto. Un kopa bo ranka sali, subi kaya i hasi bo trabounan ku abo Tanto ke hasi, pero pa falta djun pickup bo no a hasié nunka. Mi ta hunto ku Gleisi Mateus, tambe Ghislaine Geerman, aki for di All To Car. Ami ta Nelson Andrade pa 24 ora dot com ku un bon notisia pa e komunidat di Aruba.